dunia ya sasa yaelekea kusama, uovu ndani yake umefika ukingoni. Ewe Baba Mungu, nyosha mkono wako. Ewe Baba Mungu, nyosha mkono wako. Baba, watumishi wako wote twaomba, tupe nguvu za kushinda ibilisi, ili tufike tuione nchi mpya. Sasa ufisadi, mauaji, pia unyang'anyi, Roho Mtakatifu shuka kwa wote. Roho Mtakatifu shuka kwa wote. Vitendo vya kikatili vimo sasa, ufisadi, mauaji, pia unyang'anyi, Roho Mtakatifu shuka kwa wote. Roho Mtakatifu shuka kwa wote. Baba, watumishi wako wote twaomba, tupe nguvu za kushinda ibilisi, ili tufike tuione nchi mpya. Keep watching Voice of Victory TV.
leading souls to Christ. Right, bono minto mwanya getinge nkoko sogeriande ando sibana soke bwaterete chinse chigachi abono marogoba nkoko tebyanga tarionde bono osoire studio other than Rachel Omoyo Nyarodongo omwana bwabagirango lakini omokungu bwababasi oisekondo ka the VOV I am giant woman tinkorora bobe egekogera bunaire narobo tambe erio nario erietario boshabiki wose mwanchete gontogia mono kegimakorwa isko gagwo inki wose Nyarodongo indagotebie ase biro binga bunebiga wango kwaregania ase studio chinsa chia cha bana margo banko gotebia nga ikaransa bono ikemono kegima bwetege egera bono tochie kogendania ime ya Sunday edition naero omokubyo korwaiga ase station yaito na yare nkora batebia nga ekero na soire ase omoche ogetembe kiaga sugu nigo nkoera mono kegima ase ngencho bakora tebanga Nyarodongo at your service. Not only that, ekero bago tebanga Nyarodongo at your service igo eminatinga amashabiki mo maitenga ninga chete ko bakorere mere mo mono kegima more especially asense meria ya chiamate rabonta ite go segeta mono kegima nande ngake ngambia mono asengencho ya mashabiki eto na more especially asebaria mo gwancha go follow go se kona gotobwata ime ya Facebook nonya ime ya WhatsApp asengencho botambe nkora mo go segeta mwate banga Nyarodongo enani kama wewe wana na bonta ite ko batebyanga ime yo moroberwe chiamate mokungu ya mamba na ndengo chinde gukura kuria menyoncho go ikabo chinsa 12 chabono marogoba lakini nyuma bono intara koletera esho gose engambo yeri tkoria rero inga inki torabe toko gosoreria ime ya kerakyo ntango bono iminyoke ase chiria isano na icho chiri ngora tebanga sound checking egera inche koranga naye ngo na inde inga yoke bwaterete korwa chinse chiga chabono marogoba. Hello Voice of Victory, hello. Hello VOV. Yes, imbuyore rishabikiriane. Naye ngobono na inde nga yabwe atagata kegimakorwa chinse chiga chiarero omokubye morogoba. Hello? Ondia kimbiyole? Kwana na bare mumo sacha naye ngona inde nga yoke bwatere. Yes. Imbuyamona sana oyo toyigoleire bono esho ritweria rero gose oyo bairo gotoyigolera program ritweria rero atabire nganigo atobwatete kurwaria chinsemo echia kamera na inde tarionde other than ondieki bono mbiyamano asengencho yoko genderera gufuatilia omoroberi wechi amate. Hello Voice of Victory, hello. Hello VOV. Basi bono koranga rishabikirio na radio gosegori karerio ba ria mincho iri mono kegima korwa ase omtandao lakini na manyirenga abantu mbeta gataisko gagwo etigango nyibwenga oyo ningo ndara bono so ire meyomboro berio. Hello Voice of Victory, hello. Ayo mwana oyo no mwana bwa girango lakini omukungu bwa babasi Enga kim yosi muyere ya turagu na go kire mono kegi mambia mana sengenje yogo so ime yomoroberio. Yes aye nkwana likonga biya mono kegima na wonta ite goteba nga mashabiki na wondo che abogete mono kegima narora abande bakona komindikira chimesi go kubya go changa Nyarodongo inga kioseke gakare ya wongo batebya nga niko ndani ya studio. Hello Voice of Victory, hello. Hello VOV. Yes mbiyole mbiyande kegima mbiyande rishabikiria naye ngobona nani nga ibwete gete korwa Clinton mbiyole
imbu yamono kegima asengencho yogosoa ime yomoroberio bas bana minto mwanya getinge na babono chibagole testa irenga kabirenga mune ikorwa iskoga gwo gocha ime yegetaseni korende inyoranga nyarodongo ni onkora gotebya botambe nga chitange nchibasa kubagora korwa iskoga gwo ege kogera chikubagora asega tagati chiamate binto mbiko babuya tiango nyunga oyo nere ni ngobono utaite koria na mbanya mono kegima. Hello Voice of Victory, hello. Omwana wabagira lakini omukungu wababasi. Yes. Yes. Ya turago. Yes. Yes. Bueno. Yes. Omwana wabagira. Imbu yamono kegima na go kirebono asenge choya mashabikiane ekeronko igwa abantu bare lock the styling ngabune yo na bonko go kamono kegima na manyanga ebintombu yabibwa tete kurwa iskogago kerona rwachinse mochia nyamache na bona roko nyora ya sunani remono kegima na ende na manta ete banga embura nebisio na roli go chigendere te kubagora lakini tigamba tebienga ingo chikobogoria ya moyo kabono egere imanya gukoira ase engambo yeritkoria rero inyora tinda te banga ngitora betoko gosoreria ase nkwana yeritkoria rero lakini no maitenga nyarodongo kona soire magega yemenyache yiga tindi koliera nchoke molero nakieko yankora abatebi nga nyarodongo at your service at the same time nare togenga oyo no mukungwe mamba bono imambe yengo chire okoletere ngambe ngororo imeyo mokubyo nyuma bono kanaro lira mashabiki agenda takobagara ko rice ko gabo. Hello Voice of Victory, hello. Hello Voice of Victory. Aye Charles Mbiole. Bamura konya na gusiekere irisi ko ngakimete ngware itombiere. Yes. Basi bono amashabiki itokoro chinsemo cha Kilgoris na go kiremono kegima yako ani wabagonte inga korwa Rolgolian aria chinsemo cha metengware nige bwatete laura de clear imbe yomoro veriwechi amate Sunday edition amona recho mwonyoro dongo mwana bwabagirango lakini omukungu bwababasi na rolile nchiganda yatakobagora lakini asinge njonate banganko bogoria isano rishabikiria na toro rabo bekero ndago siekerere isko nganchere ngenda sengambo gosenkwana yeritkoria rero na baadaye katika ile awamu ya 3 ninchi koigorera show officially gose engambo yeritkoria rero officially egera na ebono changie ime yomjadala onte bienga gosote bia abantu bande ngana maene engambo tora gosorerie asiritkoria rero nabere kaminenga muneyo na bonta ite abambia mono sana asinge nchondo che bado amashabiki na agenda takongakira chisimbi gochega asigetaseni minto mwanya getinge Litkoria rero inyora nigonde 1-on-1 korwa se TV gochia se radio lakini nabonta getegote abanga ase balia mogenda takotengera ase runinga ya ito ye TV channel 466 na bali mogenda takotegera radio tokorokanga na radio 96.4 FM na ereke gancha kia masesenia inyoranga ime yomorobere wechi amate ni gobono imbuato getebi intesta enge kaminenga buneye iga naro lyo mwakatongi nasho niyo charo chakire gukura kulia menyoncho korwa isko gabo lakini na wanta itagote bitongi nga bona na chire asengambo officially ana amanyirenga mwana ni gore locked in korwa chinse mo chaburangi SDA o mwalimu retired elder tongi nasho ni na wanta itagote banga hai onganchere ngende asengambo yeritkoria rero na baadaye na amanyirenga nimba igorere chisimi officially asengenchondo
chenga time is not on my side. Basi wananyuma kana sabira mabira yo kuchasa mashabikia nande vuna yo buno mwalimu tongi nationi na elder national charo abonta geta bataba ngabona onta iteto minyoke kuchasa ngamberia yeritkoria rero ime yo mokubyo ase bali montengerete oise kondigereria ritkoria rero nigo ase bali mondoche igonde in black and white yani imbenye boete yange mwamu bwata asarabu ande nkabeka monoke gimentu kerba korokang the side cap yani riogandire mbegeta somo tu eli mwamu many times ekero korigereria timaiti asegente kerute lakini nabona nchena kenyora musongere yagoteba nga black portrays sorrow in many occasions ekero monto abegete chianga chimwamu especially black and white was red lakini ranta to kwana black and white it portrays sorrow yani ekwa kinga mosa sokotoria buya yani ego tangachi ana magombo yakorokia magombo lakini ndo tobese otebanga ngakinga nyarodongo na tebanga kera abantu bago dress in black always barasa magombo yaya but in many occasions black igekorokia amabera emechando bintu bingabunebyo ngiye ko nyarodongo na decide rero kwewa style ngekamrenga bunega chinga kichinyinge abantu ngo etara bare mechanda ase katakati yechiamate ekeronko rigereria ase Biblia yane egetabu gekorkwanga Isaya 40 ekebunge kemo igekari gukwanera yate abanga Remia abantu bane Remia abantu bane Isaya 40 ekebunge kemo yate abanga Remia abantu bane Remia abantu bane asomonu weke nyamorero yate abanga comfort my people says our God, comfort them. Mintu mwanya getinge ekeron korigereria segatagati yechi amate naro rabuna chi amate chi abeire bound gose chi amate chi abeire chigote mwamo nemechando yechi ngencho ao nambeyemo egento gekorokwa amakweri abeire agoso asebisieri ebinga segatagati yechi amate cheito mintu mwanya getinge namba ya kabere amaruwaire bali na makweri amaruwaire achandira abantu baito. Namba ya gatatu, there are what we call family breakups. Yani okobuneka wechinyi wamo. Inyora nyarodongo in church of families korega segeta seni. That is why na nchengo filo yani nkoigwa nga tindi buya ekeronko rachi amate cheito chiko gwarosama nemechando. Inyora chifachi amate echikoro kwa the backbone negete kyoma wango yense amate ke gosogora amate ke koremara. That is the end of it. Bintombi kobabuya. That is why nkora gotebyanga chitange bono nchiba urakoro iskogago bintobigo serikase gati amate kanise go turubana ikinyoroge turubana nense yonsiere mare minto mwanya getinge. Not only that, abantu bakoro kwanga the oppressed andi abantu mbali bachane abachande kwa kerongo kwanera abachande kwa abantu na abantu bari bachande gete to extreme. Abantu mbali bono abare baba bare neglected abantu bande na bara bate manyeti unabachitenseye. Take a good example, street children bangi baba batabwa timoga no buyegoro yobogima bwaba, but they are existing igo bare in existence. Wana nyarodongo ingi kiagera naga niko kwanera eringa narikoro kusoro ase gatagati yechi amate ponta itekora kwanera mono osenta itetora gosore ringa narikoro kwanga amakweri ase gatagati yechi amate nainde enyuma ntaragenda abu imbara byaba bakare gotebu gwanga bare mibwe bara byaba kekare ko banga remia abantu bane. You know, ekero muri kiere kolika amanganaya naenda mane kiabanga inyasai. It's the Lord himself. Inyasai omonyene, it's God himself. Okare gotebanga remia abantu bane nyasai kera koligeria karoranga amaene nyuma kibi bebiacha ase oboiko bwense nyuma ko mwanya bantasali ali asomogondo edani agatebunga ogokwa inga akwe ukono koragerera ubwo gutangana amakweri akayecherense. Born after this yanza na maitenga amakweme chando, especially amakweri bintu binde birase gatagati y'abantu bahe
ingabono igakari gukwanira oteba ngabono mbali na mechandiye egocha sega takati yechi amate buno wakwa kwa makweri remya abantu bane bona nataka kuburi ga mintu mwanya getinge enya saho mwanya no tebira abantu baye bare miguchinga kicheme chando. And then a question comes inkigiye kogera abantu bande bakomentubororo nemechando ase bari bagana irikore migwa minto mwanya getinge rishabikiriane omotengerione nabontagete ombwate buyamono kegimase omuroberi weritwe rero onyenya saho mwanya no tebete gusogoteba ingaremia abantu bane nikirende gekogera abantu bago chongo mabantekero bakwerero baraseme cyano nikirende gekogera abantu bakugamba abantu bandekero barwari nikirende gekogera abantu bande bakugamba bandekero batakerochi it's forbidden tika kogenda mamincha yeri chikolia Nyasaye igateba ngandemeri abantu bane iremia abantu bane onde tayota kweru mintu mwanya getinga sega tagati yechi amata mana times nyarudongo ngikane na sare na mono kegima ekero nkoligere naro abantu bago chongo mo monto kwere iri gozo monto rwarire bamo yibinere bamo gamba bamo charangia bamo press to the wall inyora kero monta gwateme chando na mbeyemo igare traumatized. You know those are the darkest moments ever. Tima etia ye wose kwa nango kwero si ajabu naona bakwererwe nande ba sekereria abakoletaki abakwerero nabara. It's forbidden no kogenda mamincha eyuko gani kwa Nyasaye keri kwale ko gani okolerwe kere mechandera agochire karakolera abantu bawo unabona ningoganeri kogani ningoganeri kore myumuntu gwateme chando. Number 1 kintu nkirige kurango kyankorora chiamate chinyinge chiwa kora isko gabu mo especially kero montasireriwe bate abanganyare bakwera tu musacha basi bono tikatoligyo mubora konde abe hanganere anya kumusibiga kombe kiamachi tikatoligyo mukungondo kwerero no yakwerwa abe hange anya kumwariro bolere anya komore tange ochore rumonto okomosega komo ikange komo belisi achinga kichi cyobokendo lakini umuntu yogo ikebe nero eteire mechande abwaro tik enesco card I mean abwaro enetik samani but inkunya harikanira nando umuntu agumuntu geti dibaga kumoremya nando mutagora minto mwanya getinge inga kiga ne irikoba ayibona kwanya kora bonyeri bonga buno yebo igasega tagati yechi amate nyarodongo narenge watebanga naki ekereme chando yacho iro muntu moikiange moremi mwene kareji aseme chando yaye onye to kunyara ko maremia mutige murabona sense moya makwe ko bakirenga basubate nabo bwate mie eme ni ntuto bwate menwe myango mono yani nyo gotete kumanyanki yeite tenyarebe sama tanga ikaranse sabakungu bose bolia bakungu ekenyoreke lakini kwa makonyoranga 99% ya mangana gukwana within the community igaharo bolimo eidamentre chumbi ayanda ka uchoranwa yani inkige kogera abantu banje takona kungacha abantu banda sega takati yekenyoro bakalire babwate mecha bantu batiye kungachana bantu babogorania mabera sega takati yechi amate minto mwanya gitinga irodonga kero nkora haligere limto binga bunebi at times nabongo sinu ko understand ingenki kyalire chi amate cheito ya ataba kaninga rona basacha ibara bangu kona chira abande bina namba yende yakabe no namangana yobo ngachi asega takati yechi amate bantu bangacha umuntu bamungacha bamubikirira bali menta bali rusenia bantu bangachira bakaba kolera banyasaye mirimo asiti nyumba cya Nyasaye muntu akuriri ngana litabwana ratyo tolero musombo Nyasaye nari yabwata. That is very wrong. Minto mwanya getinge. Did you know it's forbidden kungacha kosekora mumu akwa maguto Nyasaye bantu bande bayira maragereri asya amate cya kenda ngora nakiya kogera ngora
batebi nga Nyarudungu gokora chiaba gwire kurwa se gatagati yichi amatense yonsi yokurwara erwara ere mare nabo kubonga kungacha Nyarebe igo gwakora biya bantu bandi batumekira bobe ogutumekwa gotani shiri yatari Nyarebe bube wrong flia se gatagati yichi amata ine minto mwanya gitinga nayo kwagorirwe asoko eso sambaza mangana yobo chinga nobo kora igoro yo montonde asega takati yechi amate ebolingo naye oyo mobo kwagoriru atubande babwatira yo montaga ntaga sinini ntwa etantana Nyarebe ntwa kwarosa netu well you know asega takati yechi amate abantu nko kwarosa na bare over small things over big things ebi ishumbire bigocha byagara abantu babwarosa lakini okwabera nankoro minto mwanya getinge and nobody is perfect. Muntu tayo oromo ikerano pifuli no nyana yo isikoligererwa isikuchunguzwa no gwate mechando yao lakini rende muntu gwatererio muntu rero kia munyoriro kwereiwe ano to kumusionorera muntu nyura mangana aherete abande babugurie kono kurwe kanisa Nyarebe tanchorete borai Nyarebe nagera nachorwo muno timaiti nkiguna bano borai we kanisa bo I don't understand timanyeti muntu gwatererie graji okerusie kanisa okeire kenyoro bantu bande ba sacrifice ria bantu esenchireta bwenerati did you know it's forbidden minto mwanya getinge asega tagati yechi amate emechano nero tiga kubwatererio omuntu chinga chiemechano abande no tonli emechano tokaro kwandera rero muntu akogecha tabosai kichikuri gugento moko buna kei emechano gugwikera dirari omuntu celebrate muntu ndande ngabantu kwana bari bachikonyanya chiombe ne chingoko ngabantu bagenda bachiko celebrate isikari nganyara bonyorire emechano. That is very wrong. Onye to kunyara go comfort y'umuntu ekera nyori nemechando motige bantu bande ko bagosekerera abantu bande chinga kichiembu cyubururu tiga gosekerera umuntu tiga komente chumbi kabeli yogori y'umuntu uyo mosabere mo comfort onye to kunyara motigere nyasayo yanaro na mokonye wicheba the way ile to kene nkora se gatagati yechiama false pledges yani and false promises yani umuntu ko semelie mbeo oko semeli busari sakara busari yani ko semeli kwembeo toje to kokonye toje to someli abana toje to kosira segete ndi yo no emekone ngomne yare kanya segatati yechiama kwa promise bantu bande batagete yani barore kanese risango nganere otebire ngo konyare onye gwasugumwa bati minto mwanya getinge rende mono sana lingano gukwana kurwa somonwo mo especially go chia somonto koreki asomonto nyoliru nemechando onye to kunyara komokonya shut up your mouth kira morali unabana enko batebiri tukori rero ngana kira bantu toirira maragereria asia mate cheito busa bana baitu baragererwa mechando yacha nemekono kwacha konyora nayo monyena kwa korete mistake somewhere minto mwanya getinge ngakyo konyo umuntu ore nemechano rotoli umuntu kwererwe no muntu migirwe ne mangana yebina mangana yambarwaire ngakyo komokonya mo advice era mokonya. I always tell people not necessarily umuntu ako echibesa manya kogokonya minto mwanya getinge umuntu ko advice yani agotenga inchinduche umuntu ogokoneria ideas inchinduche nyarabo minto tari mangane mechando yako nyolira tinkunyara kogokonya kifedha lakini nimbwate idea ekerengera nimbwate niki kwale gokora iga nabo kwale konyanga gwatambukire mwino by so doing wakonyira umuntu minto mwanya getinge amangana yoko nyagochecheria abantu bande chinga kichime chando abonare go sororanga aikireiga kero kende tumanye tinga go cheche umuntu kero kyoboro nemechando mbobe kero kende tumatinga kungacho umuntu mbobe kero kende bantu bande bagenda bakasamalire nyagitari sabantu barwalite ubwete gacha gukorora lakini gacha gukorora manye kuira habari yekenyoro boronge umuntu ukoreresia
by the side of your bed nyagitari where you are suffering obwata a lot of pain yani okoromoko nene ochandegete omonto atebanga nyare bo minto na bo chandegetiga bande bayeria mariga yebyo ye yani monta koyeria crocodile tears monta koyeria boria mariga agukolerisia ase mechando yao lakini yogo step egesieri ochisko gamu chisiminchi acha watezi myode banga achabe nali munabona likomera lyabeiranga mbali nga kwana cheire already kwana cheire kina asega takati ye amata barwa ire bare nga kwana cheire kina nga komera bwango mbolikoki musacha yo manse getigoro agotebanga gekabanga ba minto simeka chingende bwango mbolikoki lakini bali bali ko matebanga simeka chingende bwango mbolikoki iko bakwete baraire chimbera ime eremo yali obatinde kiro isire ko bakora minto mwanya getinge tigakona kona chera abante bina bande babekira banta marwaira tayo monta gutene na HIV AIDS yagachiti utebanyare banarwalite bana uyo ndo changia uchimono haruna atara bubi lakini si ajabu bakwa batiga babate betemba bwate HIV AIDS baba pimere ta maiso baba tigaba menyata minto mwanya getinge kiro monto na bwate chimbe babekira ta etana nyasawe ejalishi na bora nyone kene urwalire but who are you to be that judgmental uchia so magwa mwanya bantu mbayo usko gabarwalite nyasa ba chire samarunse ba kolero monene ba mateingo monene gwikiraiga tari mangana inachiete isko yenyo monkanyore mechandeye tari mangana mugaka na yereta tari mangana na yereta lakini nyasa ebono ndolera mabere menta matuko bakona wakama ko isko gabumba menyete ba somiria bana baba bakolire imichi yabo yarekanire ugimambo gendereta umuntu orenge buyoso kwa kwigali okwa. Take a good example. Nimo orocha mangana togenda takobeka chiruninga kurmoisonde. The episode of fire. Omodero oso etali embakasi. Entere egasi ya exploded. Ekalete mechando. Abantu bomonene bayete. Abandi bare helpless. Abandi konyore bare homeless. Yani ndatebe konyora batamanyi. Yani babwate mechando yogo kumya basoga takorunka bakweruanerera. I saw a lady ole kolera lyo gotebanga nchigaki konyo bwashara bwane bokoreka noboke lakini bore worth enough kondagire na kondagire abana bane I don't know where to start from bakolera ngas eserikali tokonye mintu mwanya getinge emechande ngabuneli yachete era nyoronde bwese bantu bande no baraba bisa bayiwete buya mbuye igasi ya exploded mbuya bajiere tu bintu byabo mintu mwanya getinge ukiona la mwenzako likinyolewa na bomo Swahili atebete litie lako maji igonga koro chinyere banyore mechando muina naje kana kuyarigani mechando yawo nchirere whichever the way you may not know well evomyo te ko belieli use mechando te ko belieli yanyonyere ngana yako nyora but square and say mwanya bati tore bound to a lot of problems aseka takati yechi amate Tigakuri choice because of somebody's yani tiakogokera emechando ya nyarebe for no good reason ya sega tagati yechi amate igonga nyarudongo omwana bwa girango lakini mukungu bwa basi ababona ngendrete koigerero boene no bosera sega tagati yechi amate ingotebanga mintu mwanya getinge nikigose twamenyera no bobisobonge nkigose twamenyera soko na kungachana kwana kobekerero ndaseka takati ye amate basi bano ekerondo chibwa gorete korwa isko gabo ara mashabiki agenda ata kumwakira gisimiga gachigwa so gweka amanyirenge bitoni go bire isko bya eskiya kogera I'm able to see ngancherenge ndaseka kombe kia mache na baadaye manya koira na gocha sore inyora no muroberi wechi amate amo na nyarodongo recho moyo omwana bwabagirango lakini umukungu bwababasi me asande edition na wana chigendo ratako bagore style ngabukamnenga mneyo lakini nara gotebinga totiga chibagore chitange egera chibagore
Kaminyo kakarino moko Zakayo morusie bango Akaganya morore Yesu Akaroro mogando monge Kaminyo kakarino moko Zakayera gatenena akamotebye Yesu Kengese keni boyane ni bagera bataka Onyenga unerere temuntone ni boyaye Ni moirane yarakane kurwase ni boyane Zakayera gatenena akamotebye Yesu Kengese keni boyane ni bagera bataka Onyenga unerere temuntone ni boyaye Ni moirane yarakane kurwase ni boyane Kotore kawaigire mwao Oyono mwano Ibrahimu Akaba no mogoko monge Omonene akamotebya Kotore kawaigire mwao Oyono mwano Ibrahimu Akaba no mogoko monge Zakayera gatenena akamotebye Yesu Kengese keni boyane ni bagera bataka Onyenga unerere temuntone ni boyaye Ni moirane yarakane kurwase ni boyane Zakayera gatenena akamotebye Yesu Kengese keni boyane ni bagera bataka Onyenga unerere temuntone ni boyaye Ni moirane yarakane kurwase ni boyane Binge mono Lora umano manyabanto Nigachete tonyoro bogima Wamenyire buna Zakayo Torene vive binge mono Lora umano manyabanto Nigachete tonyoro bogima Zakayera gatenena akamotebye Yesu Kengese keni boyane ni bagera bataka Onyenga unerere temuntone ni boyaye Ni moirane yarakane kurwase ni boyane Zakayera gatenena akamotebye Yesu Kengese keni boyane ni bagera bataka Onyenga unerere temuntone ni boyaye Ni moirane yarakane kurwase ni boyane Zakayera gatenena akamotebye Yesu Kengese keni boyane ni bagera bataka Onyenga unerere temuntone ni boyaye Ni moirane yarakane kurwase ni boyane Zakayera gatenena akamotebye Yesu Kengese keni boyane ni bagera bataka Onyenga unerere temuntone ni boyaye Ni moirane yarakane kurwase ni boyane
watching Voice of Victory TV, leading souls to Christ. Right, wanaona ende na bonta gitegote banga erisha bikiriane nyuma bonoga kwa nganchire na chire ase egekombe kia mache na bonta itegote byanga Nyarodongo na ende na iranire egekogera umurobero beti amate bado nogendera tenko gote byanga komo bana waikaguo chinsa 12 chamarababa kero kende mbono ogotiunia TV yao kero kende mbono ogotiunia radio yao na bonta itegote byanga Nyarodongo ni gonde 1-on-1 asembeo asengencho ya Sunday edition imeyechi amate oise kondoka Recho Moyo Dongo tinkorora bobe egekogera ncheno mwana bwabagirango lakini omukungu bwababasi narwana abatebyanga atiwa service amashabikiane enseyonsi pi gusi yaito mwanya getingengima nimbanje tamano kegima egekogera imeyegetaseni mwensi nabasani bane nande gonkore togia natebanga ncheno mwana ebweriroba bono narolire igochenda takobagora amashabikiana amaya mogenda takungakira chisimi bakabona iga kubatebya katika ile awamu ya 3 ninchi kobogoli ya chisimi cheino mbaboli ngainene kena bono amangana yango kuana ayanko yarorore ase gatagati yechi amate gosena kibono kigakale bono ntaragenda sense meyo yogo chaka kobogoli chisimi na manyire ngabange munga nyerere asengencho yogo changia ago chaiga lakini nganchere ndatabora nseme nkeigo egera nari tomayako genda ni naye ime ya Sunday edition abonta iteko batebyanga engambe ngororo lakini endi tomono kegima igoro yeme chande konyora banta se gatagati yechi amate no bosale bagwetera bose bagosionorwa bakonyora kurwase abasani babo kerokende nase kenyoroke baitana ine kerokende nase basically bali baba unchoka na ine nganonya nababisambara se gatagati yeito na manyirenga ababisambaro barabo anya etubwatyo mubisa rirabyo Nyasaye nomuya lakini amanyirenga ekerongo etaiska Nyarodongo nkora ndege ntoge korokwa nga statistics yane kerongo kora statistics yane ase gatagati yebinyoro ase gatagati yechi amate enambe nene yabantu nkomingo nabarabwo nababago ntebyanga obobisa bwechira ase gatagati yechi amate amatukaya turi kumanyomu ya sole na umo betori kumamanya lakini intagete gotebanga learn to identify your friend egera kumanya your true and genuine friend yani umusani obene nando musani wenyenchanana wekera yanga kwa manyirenga ningu minto mwanya getinge asense moyo gosia onara nase gatagati yechi amate inna tabora natebanga abantu batiye konya gochecheri abantu bande chinga kichime chando onye to konyara komosegeta aseme chando yaye motige Nyasaye yanware kosena bwate mosani onde ere oroyo bena gochiesare ora mu encourage amosegete moroke imberinde agwenere minto mwanya getinge itkolia rero ninchikoka ni bali basiono iri nemechando ya makweli baete irugo charangi kwa mona bangakere chisingo chagaga onye nkwanya gokwerwa rero gakikoranche bakaliri obwata device ora ebachasi niniga montigira abantu bakwereirwe abantu basionoirwe nyokoro mosacha gwakwereirwe mukungu gwakwereirwe ebe no mwana kwalire ebe no mosacha kwalire osono mukungu kwalire ochangie mwana kegima lakini ni maitenga kino nyana boigo tinda ikobekera sanctions mono yakogera na bakonyoro omuntu na ero siriringina bationya koro chenga no gwata device ya bene kegimora device ya abantu baito gochagaiga ongakere simiminto mwanya gitinge intarachi olera tiganta bole bone epati getere gaiga ntebe ngamintu mwanya gitinga sense meri yo go promise y'abantu ejo ko batebinga no choba kolera mangana gitekera basyo no irune mechando nande to go ikirania ikome asega tagati yechi amate mintu mwanya gitinge amangana yo ko bandika banta malieta tigana mangana yo ko manyabuje kigimanga ntiye tetenyarebe iramora eya kogera abantu mbagotegererete bantu mbagupimete at the end of it abo ane mbora bantu mamaite munanyara barwara munasira bantu mamaite yite nyarabe
no bongacha ni ase gatagati ye chiamate tiga kungacha omonto nganyarebe neroro go nyarebe igokwa nyarebe neroro kora gintu giti nyarebe neroro gire nyarebe arwarire amarwaire nara ase gatagati ye chiamate lakini rende nandonya abantu bakarona barabwa kuchangia asa amarwaire y'abantu onyoboro gibo karororo I don't know onyeboro na ete guchanda abantu banyasai te uchanda abantu banyasai nyarodongo botambe ni gonko batebingana ki chitange nchiba burase gatagati y'chiamate ekero bono ndoche amashabiki ambegire ko Royce gagwo tigango bono ingende asense media eyo kubugoria chisimi egere nayo changie ontebi na kyokorora inkikegana iri gokoreka egekogera uyu numurobiri w'chiamate ko bono intara agende nsemeyo ura gutabolera ndengere ya Ayubu ego etelire bono amona bana kionduso PG tochiko iwanga ingi kya wera ta Ayubu bono na ndenga kya Ayubu akolete 1-on-1.
borona inde nyuma gatwanyare kwa tokonyora engere yo yabateri abo bakionduso PG bagote banga Ayubu akaremererie mechando Ayubu agaitera emekone menge asobo ikobwense lakini omwaeli oye akaimaji koba omobui nabonta gete banga nani ngukoira ande asense mende ya gatato aiga kuroiga ase studio nere ribono yogocha gochangia ime yesho yeritkoria rero goseme yengambo yeritkoria rero na manyire nga ayerisha bikiria ne kwabere gokombwatia 1-on-1 ko naso ete ase mitambo bona nabonta gete banga naende naikire chinga kichiria choko bogoli chisimi baadaye bono inkorwa asense me yo mjadala nere riba korokanga ensemo yechisimi ninkoire bono asensemo area yechimesmes yani intikoranga ambara bibari bagenda takombwatia ime ya Facebook wetera asenjera yo mtandao onyabono kore risha bikirigani dande kwarurenga gose kwaibure ngana no bwate kendora kwanere gochagaiga asenseme yo gochangia nabo intagete inko bwatokere enambe yugo chaiskoga go namba ya ito ya Airtel asenseme radio nigere 0736 878765 enambe yonta itoko yeirorera igere 0736 878765 inera enambe ya Airtel ne ya Safaricom nigere 0740786808 tiango torenga ningoyo bono abairo motangani asense moyo gotoyurera omjadara. Hello Voice of Victory. Hello mosacha bwairire buya Nyarodongo mwenyewe nero yabona ime ya Sunday edition bona mosacha bona togende asomjadara yakogera chenga exam nigere nchera kegima ndocha mashabiki agenda atakongakira chisimigocha inkiora tebe inkiora changie mbirangara inkiora konya abantu baminto bari bakona gocharangia abantu babwate mechanda se gatagati yechi amata yes bana aye kuana goetera mochanda se gati ya amata Biyamona bana kegimarisha bikiria na sengenche yogo changiyo kuyota tiwota ate banganga kiyokoro kwa nande ngaibwete gete korwa basi bona arisha bikiria na riare ngerio bake kolende ria temire tatebeti nganga kiyakoro kwa nande ngayambo atete korwa lakini rende nago kire mono kegima. Hello Voice of Victory. Hello obuto kire korwa sembeo minto mwanya getinge ekerondo che mashabiki asoire gochangia asengencho yesho yeritkoria rero nabonta gete gotebanga abantu basikane asega tagati yechi amate abantu babogorera ni chigurube asega tagati yechi amate abantu batigukunereria na abantu bande engaki yemechano yatebekanira abantu nkunereria bare abantu bande kero babwate problems ekero banyoro nemechando munta ukolete diria ari ime yumusunte ngana ria abantu bande bagoteka advantage yoko baunereria minto mwanya getinge ayanga bunaya talimaya asega tagati yechi amate basi bona otimatinga tonge nationi inkikwarenge gukwanera korwagagwo I don't know inga inkiora kwanere mono kegima asense meyo ekorokwanga nero ogochanda abantu ekero bagwate emechando minto mwanya getinge ayakwana korora abantu bande bakurama bande kwana korora abantu bande bakobuguli none nibo yabo baira abakungu abange nabo mono inkorora bakorera. Hello Voice of Victory. Bona omolisia biole naye ngobono tebya ngomo tegereri dietali au nande ngayumbu atete korwa chinse chabona morogo yes Nika ya negere boas burange SD bono abuna ongo toka nande na ondigere reti korwa
basi mbuya mana soko tebanga no tengero to kurwa lakini wana wante to kobolia nga imeye ngambo yeri tukori arero ekero kwabeire gokombwatia ninkyora kwanere igoro y'abantu bagocarangira abantu bande kinga kicheme chando number 1 number 2 ninkyora tebya abantu bali banchite kona kungacha abanda amangana aseka takati yechi amate Yamano tano moralia. yes Asama chikanya saa nona ya mwanya bantu kero na ama chikano kwa mwanya asanya saa ya. alright Tarangi abantu usuko gamba abantu usuko kora abantu be iteliembo ya Kristo iteliembo ya saa. alright Kianga saa no wanchani. Yata kita abantu banchane yendo kyo kabara kora mwanya okode kiriata atanchiti. bana Nogo teberania na kwaro kerania. Yeye bweka inenga rizwa zinenga to baise kukwano muntu bese ngano tamanyete na indi no manya insangine okodi lingana murubiri umuyayi uko muchira ibweko manyene mukwana nere na indi umuteri nga inchina agira asure asenye jigiri nganeri neri Ayere kara itebere na hadi kura nyone ngana mayene sangira na ko te usta ko ti keninga ekeninga na meri ya do usimu hete do mino usomo to kura mire usenga o charangia o tevi aso uchwanya sa eto mo kora kinde gera mwanya banda kuru zigetiumba yes Omo sabere omo tevi na sa tigano kone o jodi na ende piamono omo tevi na tema Muyamono sana kegima elder tongi national charo gwachangire mono kegima imeye show yeri tukori arero nago kire nanche egekogera na nyoli nanche point ya mokorwase omorisio yo na action tongi bona minto mwanyagetinge na bonta itego tebanga kero kigenda te kubagora ko riska wenchirenga buneyo obosemi na bubona abantu batagete egekogera ase ensinyego kwanwa bobe imbamureta bwati ande kera bagakabana na buna bago kwana bakurwa basemi bonga buno bugo riska gabo minto mwanyagetinge ni gotokoranga ensinyoteri ko bagora mono basi bono asense meye mechano yatebe kanirenge kero monta kwereire nali abantu bande bagukuruma mono nali abantu bande bakuboibera no nyankuru nyumba abantu bande nali bagakari kuboibera no nyamugondo abantu bande nali bakuboibera even out likely tima itinga inki omotegera lione oyiraga niko changia go chaga irisha bikiriane inkyura kwanera yatebe kanirenga no botanta nunko babone no botutuka no bone na ase gatagati yechi amati kwanyoro monta akwerire ki WhatsApp group echichacha lero no abasani bakurwera bakonyera abantu bari basireirwe babasira egera na baro banyore besa bakorera umuyegonya gusira buya yatebe kaninga chi amate chinde nchira na chira chichire chinsumbufu from the negative side of it now ase bali na inu mwasireriwe motagete kore migwa it depends ngana kina inu mogana iri kuebeka emechinere ko beme kon no anekera abasani na bayiri batayite ko bareria wose ko barerisia emechiye yasinya kwanyoranga chi WhatsApp group iwe chigo ire sana omo muromo na igolete yaye omo muromo ko gotie igolete yaye enyaruke kare bosuane igolete yaye onyaruke gakare Mombasa igolete yaye atari mangano no bwata abasani bawo lakini abekunyalekana abasani be family babo muromino baba abasani bawo because asega takati yechi amate abantu gutwara barabasani minto mwanyagetinge kemanyirenga ene amate yanyarebe family friends are always there for us but kero omoto kora igora WhatsApp group belong to that family no moise ko igora no yondo igora na mukamu muro igora bona uka abantu batantana abantu basinyuki bagokora ngai bakubeka gochi omonda abekiriti WhatsApp group isano amatanga yamo minto mwanyagetinge inchenyaro dongo tindigo tebanga WhatsApp nembe WhatsApp group nengiya no abantu bago changa raisi ria na renchira yatoka ya raisi abantu bago ikerana kora batebi ndenga chisimene chingiya batinane nchibwato bobe bwarora
buna bono bantu mbare babwate naro yogo tumbo monte woro gete kwaro monto ko bolinga ninkieke kikegenderete na bere buyenga kiyeme chando tali mangana nyare manaro cheme chando ya chire lakini request it's good ko request bol nyare bangana ki nyare bo minto eme chando ya chire bona ni nwa basani baito imbuanche tukubika so gosira kwa WhatsApp hello Voice of Victory. Hello VOV. Hello. Basi wanaona bonta gitegote abanga ndo cha mashabiki nagendereta ko ngenge gikorwa isiko lakini rende chisime chiabo abande nigo chigakare ko minchoria kero kendo monto na baigweta abwate point lakini yatoka nga credit kya mwarere. Hello Voice of Victory. Hello. Bwairire buyo mosacha. Ninko bwate to 1-on-1. Yes. Naye ngobono lakini. Owe, mashonet. Tinga kuwache nchiri ogiga. Narombia. Bona arombora. Ci vuole che ci vuole parlare da dire mi stanno stanti che si sta facendo un montaggio che non ya era un roda per pole sana. Ya un monto guarda un roda ma tengo campo pura e ci per da perché come cani o come cani o ma bona ya io un po' che mamma va come un cani per pole sana. Bona aquí ti ho detto che ti regento che giro io guarda ti regento ma credo però che cosa che mi cambiando che si va parlando io che guarda con kana segi to tu me ka to yamo no kegim. Yes. Así que no me quiere. Puyamo no sane mashoneti asingencho yogo teba mangana manene lakini ari kwagerire na nyoire gento kende tali mangana kiro muntu nabwata abasani baye. But don't you think there is always a right forum? Yani interanega neiri koligibwa abantu bakonyora kibese kikyawoza apwekere mechando yakire bune family other than ekiro muntu gusongerera. Hello Voice of Victory. Hello. Hello. Yes, omusacha bwairire buya. Mwenyewe Nero yo mokungwe mamba kwa niko nine. Yes. Yes. Nse yombiere. Nse yombiere. Ni maetororo. 1-on-1 bonorisha bikiria netogenda se melia yogo changia. Ni kyura teba sabantu bari bagucarangia bakwerero. Usabale nemechanda wasi gatichi amata. Allo? Nishabikiria no koranga mbono ligo tune radio yae gekogera narolire nga taragwate content boronge tarenga ngene radio yae lakini otemire bona minto mwanya getinge na bonta getagoteba ngaki ime ye morobere gwechi amate abantu mbaga na iriko ryinchirensi yani yoko ryeme change kere mo chando bwa makweli ochire. Hello Voice of Victory. Hello. Enyana buna cha. Omonyene. Yes, no gwaso irabon. Clinton imbiole. Yes. Tinga gicheme cha. Egeko gero monyete etwaso Maisaya 40 ndandi kebunge kikiabere geko na gusingiro ngotambe kera abantu babwate mechano. Ego kyagoteba ngaremia abantu bane. Remia abantu bande. Inyasaho monyena goteba ngaremia abantu bane, remia abantu bane. Ono nyenyasaho monyete ngabantu baye ngwitira bari mechano. Nandi nyasaho monyete ngabantu baye mbaga nitikole miwa. Minto mwanya getinge umanyete nyasaye tasinyirikole mibanto baye lakini wanchire gutumeka nyimwanya bantonde
esingenje biro bia embira ikagucha sana konto maete nache lakini ne mbali nenjere lya guchyola mya abantu baye baitabera nawo ba nguvu za kustahimili yani chinguru cyo balemeraliye kaleme cyando yabanyolire ubwanchiro gotume kambi mwanya bantu ndale myo muntu ndo mwaba kinga kicheme cyane ingibona nande yakogera umuntu yiri bare gukora minando gocherangi kiora dabi abanga bunabo biamano sana mo bishabikiria na reli atabire nk'abante bagana iri gotiga nyasaye tabake kiranye kebe biamano sana mashabikia na sengencho mogenda taguchangia buya kirima ko Royce gagwo na manyirenga ensinyo amakwanu abobe mbamura etabuati and you know abasemi bakera toko na kwena na no basemi bwenyenchena na mono kima asense melia bono ya WhatsApp na abatebya ngakisimine chingiya WhatsApp nengiya no to guchangira abana baiteme chango no to guchangira abantu baito bararire mechango agera baye go befitting send offs yani egento gekoro kwanga chinyangi cyabo cyaba chinsera cyoko enwa because yo manyete ara yo manyanga kaekerora kwa bante baragucherangite ko wenera and we know friends are there ko partner na intwe chinga kichyo buyane chinga kichime cyano bona lakini nande yaraka nirenga imeyeme chandeye abantu bande ngutumika bari abasani babo wrongfully yani asentireta gwenerati kwa bikomushani ego no mutageta buchangira nande kwa mubeka yani paka boka abanyana batantana tinyaro dongo ndata banga there's need for order in a family ekereme chando yachire umera nabune amate do a family meeting tebani ngabone mechando yatocheire nani nintu abanyene there's need for unity amongst the families yani ewo seramboga neiri asega tagati ya materials yo no irune mechando ekero mwakwerwa nega neiri mo bwata ne mobege ntekemo you know yentonkeri kego chigiankona asega tagati yechi amate abantu badivete yani abantu baetaine basionora tebo bisaborororo omugusia gateba ne abantu baigwana nere matati you know nyumusiera de abantu baigwana nere matati iga minute ngaki abantu mbaga neiri gokoraki abantu mbaga neiri ko kwanchana chinga kicheme chando abantu mbaga neiri ko bwatana beba ya etire bacha mabune amate rishabikiria na abantu ite gosororanga ni gonko bwate te ko Royce gabwo simiyao ge angeti yangire ko butoka koranche nacha ko Royce gabwo akei gwagara tingo kolere credit please bona mbiamano sana bona minto mwanya getinge na bonta gete goteba abantu bacheamo abantu banchane abantu batebarera nibona ngakibaga neiri gokora ebinte biga ekero emechando yabacheire mukamu murabaetaine na mukamu muro mwabo bakalirisa kwete murabaetaine na muro mwabo bakaliringi na kwete muronde baetaine na murondo mwabo bakaliria kwerere abantu begere kwaberana na gutuntu bamangana segati ya amatekero kimechando amanyirenga cya amate kinyinge sikabu cya etereri nganeli hello voice of victory hello VOV hello basi wana orisha bikierio riatamire koronanda asembe okororanga network ya eteringia hello voice of victory hello omosacha boirira bia na kubwatire gora sembeo ayeke mari mbuyande mono kegima inga kikio nduso ya ito ya tu yabo yes ngana kikwana monori shabikiriana Lirio montar nyagitari WhatsApp ya Rosi. Aha. Omanyetenga omonta minyo gete kara matanga abere achwa kwa chairman.
Aye gaji igo gwate banga kera matanga abeire umuntu omnyoka chorwo go chairman number 1 namba yende yatu egeko kera maite gwate banga ukoliera na okuri ayo bono igo ngo go chairman mbu bwato koragera gekonege kali amara injo ndusa yena akora ka usenense yonsi gage namba ya gatatu iyo muchanga ngujanguli nawali kiwezi chero ngoli aha amangana makongo boyamona sana arisha bikiria ne korwa chinse mocha kionduso minto mwanya getinge kemali okwanira mangana makongo sana korwa chinse mocha kionduso igoro ya mangana ara ase gatagati yechi amate ngocha ndense me ya kemali tiganda ara bogoria mere ga hello voice of victory hello viovi rishabukindire cyandire sana ko rwaisko gabura kinyokoranga igiye kumubutokera sorry bona minto mwanya getinge amangana nara igeke maria kwanire ko rwa chinse mocha kionduso atatama tuoni nambe ya moto ebirenga abantu bande nkorosi bari WhatsApp group omuntu karwari tinyagitari atarabanoke tarakwa nande tarabanoke erega kali nyagitari na maite na bwate kadi yaye kumugaramiera na maite na koleta ki na maite na bwate chibesi account yaye chiragere abedia arwe nyagitari lakini kwa manya konyoranga kara omuntu orosirie WhatsApp group akari kuliera isko gari na betali ya wema WhatsApp ya group na rosi anda kamo bloget minto mwanya getinge obo chafu bonga bono obwo asega tagati yechi amatembo likolete bichengia botambe nega neriya ba procedural hello voice of victory hello viovi Hello Zongo omonyene neroyo omokungo yako otabenga always at your service yes ngoya lakini kegatimbiere nago kiremono kigimege ko garando chenga igonde lock digotore lock dikoro chinse mo chance ose chinsinya chance cha usi na isiko ya usi wana ni wani bona togenda se omo chango bweri tukoriare ntura changie bana miki wata bokoro kwa aya dani korwa kegati wata banga na mbeyemo abande bawatanga lero naliria monyora in other words bago chengera mechando yao ero ngorio basagere gubaira naye bono kwabere na kemaria teba Dan ense ya elire inchoma ita sena ikere tingo takakwa ukende gionsi nkora ase amatanga ase ya ikei no matinga na kwa wo no ko be admin ya WhatsApp group na boku amalia mangana ko chibuo idonga achwe gosena aye bweso ana ni asoma tego yo ira maragererwo no maite nchekore ngana na experience na atwarire minto mwanya getinge abanta getego kulera abantu baito isko gabunga asa mangana ya WhatsApp asa mangana ya chairman asa mangana gento kitre ko bomo treshara matanga ka square da boko nyora lingana usetori nyora
minto mwanya getinge inyora ncho muradio many times ni wanganchi tekorete bintu very practical yeko gara mingo with families yeko anacheninda se tikati yechi amate. That is what I mean. Kero kende mko igunda mangana abantu bagukwana nwana setore chigalime nwana stora matanga emme kono yarekanire asinge ncho yoko ani abaminto iskogago pia mana dani asinge ncho yomo chango mya nyasaye bobu yago seseni bona minto mwanya getinge abonta gete kubolye higa narolire nga amangana yoko ire rungoli akwane iruga sana dani mbiyamano sana na soro likora nche o ngaberake egere naende mbwatonde. Thank you very much asenjogo changio kuya wana minto mwanya getinge nyuma ntaragenda katika ile hawa mwingine yoko chigosoma chimes korwesko gago egere ndore ngankia mashabiki ya Facebook narago kwanera moina aria na bontagete kora kubwatokera okomo gocha isko gago wadani mpole egere bono tochiko bwanga nera bono niki agakare kwanera Dennis Mpole samahani niki akare kwanera ime ase engero yaye minto mwanya getinge inyora no moroberi wechi amate ime ya Sunday edition amona recho mwonya rodongo mwana bwabagira ngo lakini mukungu bwaba basi nise kokota bya ngambali nayo mimi ni utumishi kwa wote kwa hombo hata mashabiki kwa chingongo chonsi ime na isiko ya Kenya na banta iteko batebi nga mashabiki ane ni gomba nchite monoke gima kwa ni nani kama nyinyi moroberi wechi amate na ogenda rate tiganda akurutere yua ya magoche isko gago. Ama kweli takoba
sibono nyuma gatwatebire amangana yu amange nande nabonta ite banga nyuma gatwabire tokogendania imeyo muroberi bechi amatekorwa bo chinsa kienda inyora nabo bono Nyarodongo togenda tokogochuano keria chingero molero chokole miagocha iskoga go inyora esho yeri tkoria rero was all about gose igie gukwanera igoro yemechando egotoka segatagati yechi amate gose igoro yemechando abantu bagwetera segatagati yechi amate etwa single out yani twa kobeke gente kenana mono kigimensemo ke ukwanera igoro yamakwerie kerachira segatagati yechi amate igona sebalia mwati unirie radio ino chinse chicho abono morogo gose bali mogenda takombwate ime ya Facebook nabonta gete gotebanga naki emechanda ekere konyora abantu tigabare migwe bukorengana buna Biblia atotebia ekero morikyo yo Isaya bwegeta bwege Isaya gotebanga remia abantu bane remia abantu bane there is need yani eganga nerororo yokoremia abantu minto mwanya getinge kabantu gosemeria korengana nemechando yabacheire asense meiga ya WhatsApp abantu batebire nk'abantu bande bakare korosia WhatsApp groups bataratebigwa gose bataraegwanoke ni amati ya nyagosira gose ni amate yo ya nyayo igorwa ritore nyagitari na magosa monane mono kegima bantu baire ngora egera go consult ase gatagati yechi amate ewanoke ine brengere liebiya Nyarodongo tindi goteba ngambobe imbuya kokorera abamintu gusangereria gere batobohere yani baitire mechando yabo nelingana ligia lakini botambe learn to consult bolio basemia egere nalyo abantu batari gotumana se gatagati yechi amate omuntu ndote bangana ki obo chairman y'abantu nkurwanirira barekera umuntu asirira ase amatanga abantu barwanirira obo chairman umuntu akolobi nyarabo kure ochaka kolobi from day one muche mongo bo chairman na igura amashabiki yachangire buya sana ko roisko gabo atebirenga asa abantu balia banarete goeta kurwege sieri gochige sieri kende keraba umuntu asiririwe bagotebanga muche monchoro bo chairman na magosa manene wenda ikawa neke ukiao utagete kuburugera wenda ikawa utagete ukiao keiremeri no maitenga no morayo muyore nsemo gete kero kene na mabira kwabwate kwariere kwararanga mainengse kwagwo obo chairman nda umuchango uyo nabondara umuchango bumusani one buya nabondara amatanga ye buya lakini yararakanire ekera abantu bane moko genda kolobi yani ku campaign y'umurangu gochia so yonde ngobo chairman nchikora amatanganya gosira bantu nigo bagotware mentality ngao barora kero kende ni go after money and chibese chumo change kero montasireri wase gatagati yechi amate echire echibwate mekone menge minto mwanya getinge na balia mashabiki achangia ko mwachangia isko gabu mwate banga bande igo bakubwata ande baire chibese chiga balia na magosa manene mono sana minto mwanya getinge onyekero kende ondora se gatagati ye amate otwalire naro yokolie chibese chianya gusira na magosa manene nego yo minto dani kuruchinse amochi akemera iga no sorry kyakegati niga kwanira mono kigimote abanga abande babwatera chibese chirikobo ko batebanga ninche ndanyare kugurira abana banyagusire moli engombe gera bakame umuntu mayeko yandore takamoli kawaka ni merondo gochaka abantu baharire yekenyurungi achangete chibese chingana kebe egere ngombe reteru abana banyagusire baragere byamanya gotoka nakamolio sendete abantu batige narenga buneyo ibage mechando yare ko yaronyarebe nande kwabukia mariga sabantu bachaka kolera minto mwanya getinge Biblia yate abangale mia bantu bane ere mia bantu bane ase gatagati yechi amate abantu bale migwe nonye nemechande yena kwanera yaringa number 3 igoro ya ubole merwa se gatagati yechi amate okonyoro umuntu mwana oyo etira amate mwa naga neriko gende school asomora ngeriwe national school abantu bamanya kuba promise
oxygen yani umuntu akupromisia amate getembeo tali mangano mwana oyo gakorwe background ire humble yani entakapi amate entakapi etabwati kende kwamanya kugenda kwa amate yogo semelia kwa matenga niinde connected no mweshimiwa gete ntwa kwane tenera morogoba kama tebigoro y'umucandure umucyoyo omweshimiwa gante binacha batumirige toro ge kumwana chirisgu obolimo mintu mwanya getinge obolimo bosa abantu mbali nabona bakweruka amachuma asiga takati yechi amate bamanyira na bwa amachuma nyarebe tiga gokora obuchuma bwao enchera yabogeka kaba ambassador ya bene ekere mechandere kenyoro tiga comment mechandegoro yemechando yende kwa promise abantu jena kwa ndana mweshimiwa gete agateba nkurwali birugo jena kwa ndana mweshimiwa gete agateba nkurwali sanduki jena kwa ndana mweshimiwa gete agateba nkoleta ali nkoto ali gali kubugoli umubere obulimo mintu mwanya getinge kabi ambassador ndonge as much as you manyirenga neri chuma lyanyare bole tebike maene tebanga maene pi tinda ikera muntu yo mutagete are tobokonyi gusogosira tiga ko promise y'abantembe ho mintu mwanya getinge abantu batwaro gosemeri lakini yego ikachinga kichiria ngo kwabora nze kibono toyo nambe yamo gusaliri oli kware gotebanga ngo tumale gitoro kwa musaliri rieta namba ya kabere kwa ni convenience y'abantu basireire riba gekenyoro kyaringe kubwata na mintu mwanya getinge gekonyo muchando yo bambo ke ngumbu bakora manganaya nohule kwa batantaniri bachiganya ngo chabura mintu mwanya getinge nense ya moyo go checheria gose yogo charangia abantu bakwire mintu mwanya getinge no anu yo kwete naganeti amaskani yaye korengana buno disa oganiri kwa gwa maskani yao korengana buno uragania abantu bache go kwa maskani yao mintu mwanya getinge keroraire nabona intinari ngote bangana ki sika ebitondo sikaba aralire mintu mwanya getinge umuntu karalire tigayegwa maskani yaye umuntu karalire amate yaye tigayegwa maskani nabali mokole migwa asegatagati yechi amate nainwe know how to carry yourself manyabo na mokwe bwata inwe kabanyane nabate binga chi amate chinde cyasinyire kole migwa isiko yogagwo asinye njo chire chinsumbufu mono abantu bayeta ine mu kuba unite yagara mu bakonye nyareba hare tweni gunabo sera bwaye na masikani yaye bono abane bare parallel bakaba muri bare parallel abaje gore bare parallel bone amate yasinya kubwateka omekona yara kana se gatagati yechi amate minto mwanya getinge akiye ko yaranya rudongo nkora abadenga bano kitange isko gabunchi bagora ege ko gerekero chi abagwira se gatagati yechi amate pinto niwo biko babugeka mano kegima ekero bona nainde intagete uko bwato kero ko magoche isko gabu elio ingende asense media yechi mesmes ege ko gerando chenga biro byane mbigenda tokobutoka nekero ndo chebono chiaragire egotia butokire chidaika 50 neyemo igoro yechisa ikomichi abono marogaba yoro minto mwanya getinge raro nabondo chenga igonda chembwato ke mapema chisa 10 neyemo iga ndo chenga nabokonyora na ere iri uyo minta undegete egera na bono arake minyokia bono mwanya getinge ekero ngoko bwato kero kwa kama gochabo ana bondo chenga fundi bwa mitambo na nagenda tagoshugukira manoke gimaringa neriga oyo minto hezbon bosire na erogenda tagwechandira amangana yechibicha moneriogi tigante benga kongole sana asengencho yo masacho yo kwa ngana hezbon bosire koko irande katika ile awamu ya mwisho na erensemo yogo chaba soma chimesmes lakini bwana nyuma ko engere yo yabutokire yendara gotengera umuroberi wechi amate bwikabwo kinsa 11 cyabona marwa
tutaziacha, tupige vita vyema, mapambano makali tutaiona bandarini siku ikifika, tutaiona bandarini siku ikifika. Shida nayo dhiki, tabu na mateso, siku moja itafika, tutaziacha, tupige vita vyema, mapambano makali tutaiona bandarini siku ikifika, tutaiona bandarini siku ikifika. Hallelujah, hallelujah, shambele pale ngani. Tukutane nduze pale kwenye baraza. Hallelujah, hallelujah, shambele pale ngani. Tutavuka kwenye bahari ya kioo, tutamwona Elia naye Enoko, tutamuona Elisha na watakatifu, tutafurahi bandarini siku ikifika, tutafurahi bandarini siku ikifika. Tutavuka kwenye bahari ya kioo, tutamwona Elia naye Enoko, tutamuona Elisha na watakatifu, tutafurahi bandarini siku ikifika, tutafurahi bandarini siku ikifika. Tukutane nduze pale kwenye baraza. Hallelujah, hallelujah, shambele pale ngani. Tukutane nduze pale kwenye baraza. Hallelujah, hallelujah, shambele pale ngani. Right, bono minto mwanya getinge nani rabonta etego tebanga nyuma bono na rure ase egekombe kia mache nabo ntagitego tebanga nainde 1-on-1 bono ko endande katika ile awamu ya mwisho na ranse meri bono yogo so much mes egere tochikororanga inkigose amashabiki a Facebook naro agoteba ime ya Facebook naro rire erishabiki erimoli korokwanga nario Victoria Mother korwa chinse mochi ria chiamatangi niga otebanga nya odongo nani kama wewe bono ntete otebanga biamono Mother Victoria asengencho yogosoa ime yomoroberio na gochangia mono kegima egakogera nkora batebianga ensinyo amakwano ababe tali bamuraboketa bwati korende igote bwati na baswati na baraboka etata minto mwanya getinge oyo nere ningobono oyo gakoro kwanga nere Victor
Benjamin korwa chinse mochiria chia iranda nere nigagotebanga I'm locked in ime ya Facebook na wanta totebanga amashabiki ayo agotebanga nigo chibagurite mono kegima naro yo merega kare gotebanga ase gatagati yechi amate emekone ngabune inero Nyarudongo koranche kura mono kegima egocha isko gaiga abantu batwarire naro yoko na komena chibesa chimechango ya WhatsApp ayo bono minto mwanya getinge na bondo terisha bikero rikare okemea mono kegima rigotebanga baria batwarire naro yoko mena chibesa cha WhatsApp baire ngora kegima inki woserisha bikeri gari kare goteba oyarega gotebanga am Vector Moranga korwa chinse mochiria chia mosocho na inche na bongera takobwati umuroberi bwechi amate mono kegima Nyarudongo onarisha bikeri geri akare gotebanga abantu banalire kwebeka obo chairman ase gatagati yechi amate ekero chia nyoliru nemechando ayo bono nabona rora umusacha okorokwa dani nara korwa chinse mochi yake gatia kwanera lingana elyo otebanga abande babeire chebeka ase gatagati yechi amate ekero emechando mune ya matanga yachire basi bono orara na etibwa mbalia emekono korwa mochiwo monto onyakolerwe kenyorobosa inkiboso yega oteba agotebanga amnyabonyi Samuel korwa chinse mochiria chiakera rega otebanga Nyarudongo napendezwa sana na show yako kila wakati na ninazidi kuifuatilia bia mono sana bona nyabonyi korwa chinse mochiria chiakera oyerenki agotebanga Pastor Henry Ayora korwa chinse mochiri chiabogita iagontebia ngakorwa chinse mochiabogita ni gongerete okubwatia 1-on-1 ime yomuroberi wechi amate Sunday edition na era bona otebire Pastor Henry Ayora nga koranche Nyarudongo tebia abantu batige kona egocharangia abasireirwe ase gatagati yechi amate bazi bono na bonta itote ambia mono sana asengenche yoko gendera kombwatia ime ya Facebook ngara na sense media yechi mes na arolire nga amashabiki yeto usa amashabiki ana ni gomogenda takombwatia mono kegima kore ngana nebiro na batebia nga Nyarudongo ritko ria rero ni gonda ko na bekingo kebwatuka kurwaiga tisa 10 ya maigoro na negenere ngana arabeire ginkoburukania ncherenga mune yeiga korwa bwo chinsa kianda bakabona indoche ebiro biane byabutokire minto mwanya getinge ngigose indatebe airisha bikiriane no monto bwengenchende na mono kegima ningwa nchete nande mbia mono asengencho yogo chora gotengera na gotegesia korwa iga asegetaseni yeto gya Voice of Victory 96.4 FM engano nyanchano 466 bono kogatebia ngaki inyora ni gotoka ase omwe nyumba ya gose amagacho a golf arcade aiga ase omoche ogetembe kiagasugu na batebia ngagetembe kiagasugu tariende habana bakora mboli esiko gabunga Nyarudongo bono getembe kiagasugu nererie yembatebia ngagetembe kiagasugu ne robosongo yaito aiga ase saka watebetenga amandegere na mebosongo yaito na ramaene amandegera mire mono kegima na genda ria manga igoro ngarate ne norora kero na rigereria gochenyanchwe yaito na rigereria na tema korigereria bosongo yaito ne korekana amane ngatebanga abamandegera tebetwe na raja igabono abeire chinyomba igo chiagachire getembe kiagasugu bakokorigereri wakumya basi bono ndaite ko tebyanga Nyarudongo ningwanchite mono kegima nande ndoche ngabono nkongaberinde kurwega segetaseni abanta gite usaba mabera kero kende timbogo retiesimi ya orisha bikiriane ase biro bya bwenerete namba yende ya kabere negenire ngana so mes chonsi ritkoria rero namba yende ya gatatu ntagete gotebanga ningwanchite mono kegima nani kama wewe tarionde korende niga kweroka nga Rachel Odongo bye bye.